Rhai o ferched Crefftwaith y Cyfnod Clo. Bydd y flwyddyn 2020 yn un fydd yn cael ei chofio gan rai fel y flwyddyn na fydd yr un ohonom yn dymuno gweld ei thebyg byth eto. Yn dilyn tywydd glib misoedd Ionawr a Chwefror, roeddwn yn edrych ymlaen ddechrau Mawrth at brofi heilwen gynnes y Gwanwyn gyda mwynhau dyddiau hirfelyn tesog yr haf yn ymestyn o'n blaenau. Ond, wrth i realiti sefyllfa'r pandemig ddirywio'n ddyddiol, daeth yn amlwg y byddai pethau'n bur wahanol. Do, fe ymddangosodd yr haul ym mis Ebrill gyda thymheredd anaturiol o uchel o ystyried yr adeg o'r flwyddyn yn ei sgil. Ond, gan ei bod i gyd erbyn hynny wedi ein ceithiwo gyda gwaharddiad ar deithio ymhellach na 5 milltir o'n cartrefi, yr unig bosibiliadau o fanteisio ar y peledrau llesol oedd wrth ymlacio yn ein gerddi neu ar ein hawr o ymarfer dyddiol ar droed o gwmpas ein milltir sgwâr. Gyda'r oriau ddiddiwedd o sigurdod a nisgwyl ddaeth i'n rhan, bu'n rhaid dod o hyd i ffyrdd buddiol o lenwi'r amser. I'r rhai mwyaf ymarferol yn ein plith, cynigiodd yr wythnosau o seibiant y cyfle a'r esgus i eistedd wrth beiriant gwnïo am oriau i greu campweithiau, neu i estyn am y gwlân a'r gweill gwau i gynhyrchu eitemau defnyddiol wrth wylio'r teledu. Dyma sylwadau 2 o aelodau'r rhanbarth Colwyn am yr hyn y buont yn ei wneud dan dros wythnosau'r Cyfnod Clo. Yn gyntaf, fe gawn hanes Llunos Roberts o Gangen Henllan. Wedi cael y newyddion fod rhaid ynysu gartre, penderfynais fynd ati i lenwi'r amser trwy ddilyn fy niddordeb pennaf, sef pwytho. Mae ni ar ferch yn gweithio yn adran gofal iechyd meddwl y Mae Colwyn, a gan nad oeddent yn cael mynd allan at y cleifion yn ystod y cyfnod, roedd rhaid cysylltu ar y ffôn. Mwyn gallu rhoi ychydig mwy o ofal, penderfynwyd gwneud pecynnau yn cynnwys wybodaeth ac ychydig o weithgareddau i gyd-fynd â'i diddordebau, a'i rhoi mewn bag wedi ei wneud o ddefnydd gyda rhiban i'w gau. Cynigiais y byddwn ni'n gwneud y bagiau gan gychwyn gyda ryw hanner dwsin. Roedd y pecynnau yn llwyddiant a cheisiadau'n dod am fwy. Mae'r rhif erbyn hyn wedi pasio'r 100 ac mae'n deimlad reit braf meddwl fy mod wedi gallu helpu mewn ffordd ymarferol. Rwyf yn gwirfoddoli ers amser bellach mewn canolfan ddydd sydd yn derbyn oedolion 2 ddiwrnod yr wythnos. I dreulio'r diwrnod maent yn cael cyfle i sgwrsio, cymryd rhan mewn ychydig o weithgareddau a chael cinio. Fel popeth arall, mae'n rhaid wrth gyllid i gadw'r lle i fynd, ac rydym wrthi'n gyson yn codi arian. Mae gennym ffair nadolig bob blwyddyn, felly dyma fynd ati tra roeddem dan glo i wneud addurniadau ar gyfer ei gwerthu. Roeddwn wedi gwneud cwilt bob un i'm 2 merch, felly gan fod gen i ddigon o amser ar fy nwylo, dyma fynd ati i wneud un i mi fy hun gyda'r deunyddiau oedd gen i eisoes wrth law ar gyfer ei gwblhau. A dyma hanes Marian Davies eto o Gangen Henllan. Yn ystod wythnosau'r Cyfnod Clo, bym yn cefnogi Baby Basics Dyffryn Clwyd, a gafodd ei sefydlu yn mis Tachwedd 2019 gan 2 o famau ifanc sydd wedi gweld angen i gefnogi teuluoedd bregus, gyda'r rhai mewn amgylchiadau sydd yn ei gwneud yn anodd iddynt gael y pethau mwyaf sylfaenol ar gyfer babi. Mae BB mewn cysylltiad â phobl broffesiynol, enghraifft bydwragedd, ymwelwyr iechyd a mudiadau megis y groes goch, mwyn ymateb i'r galw. Bym yn gweu a chrosio blancedi a dillad i'r babanod, a hefyd yn paratoi bagiau i ddal nwyddau molchi a chewynau ac yn y blaen, sydd yn cael eu cyflwyno mewn basged Moses, gyda'r neges rwy ti'n werthawr. Anfonwyd yr eitemau gyda chariad gan Baby Basics. Gobeithio y byddent o gymorth i chi. Erbyn hyn, mae 41 pecyn molchi ar gyfer mamau a'i babanod,
11 basged moses gyda matresi ar eu cyfer, 7 bath babi, 41 bwndel dillad, 15 bag esgor a 42 pecyn o gewynau wedi'u dosbarthu. Mae chwiorydd Eglwys Unedig Llansannan yn rhan o dros eraill sydd yn cyfrannu ariannol at elusennau lleol ac rydym wedi anfon 150 punt tuag at BB i'w cefnogi i brynu eitemau newydd fel y basgedi Moses gyda matras i bob un a nwyddau ymolchi. Ac yn olaf, dyma hanes eirlys safed o gangen Llanelwy. Erbyn hyn, mae'r rheolau wedi llacio, mae bywyd bob dydd yn well. Cael weld aelodau o'n teulu a theithio ychydig ymhellach o gartref. Fodd bynnag, mae pethau'n dal yn wahanol iawn, ac mae'n byr debyg na fyddant yr un fath am gyfnod hir eto, gyda chyfarfodydd Merched y Wawr ar Zoom a phawb yn edrych ymlaen at yr amser y cawn sgwrs a phaned go iawn. Fel un sy'n ymddiddori mewn gwaith llaw o bob math ac yn cystadlu yn yr wyl haf, sioe Llanelwedd ac yn y ffair iaf, mi fyddai'r cyfnod o fis Mawrth ymlaen yn un prysur yn y tŷ yma. Edrych ar y rhestr testunau, chwilio am ysbrydoliaeth ac ar ôl cael syniad mynd ati i greu. Ond eleni heb gystadlaethau rhanbarth, heb brysurdeb sioe Llanelwedd a heb fwrlwm y ffair iaf, mae bywyd wedi bod yn od. Ymunais â grŵp cwiltwyr Dyffryn Clwyd oedd yn pwytho scrubs gyda'r rhai o'r grŵp yn cynhyrchu nifer sylweddol ohonynt. Argraffodd gwasg helygain y patrymau ac roedd canolfan ym Mhrestatyn yn dosbarthu'r defnydd. Diddorol i mi oedd ail gydio mewn sgiliau gwneud dillad, gan na fym yn gwneud hynny ers blynyddoedd. Roedd edrych ar waith aelodau eraill o'r curo'r corona'n crefftio yn ysbrydoli ac yn dangos cymaint o wahanol fathau o waith a sgiliau oedd yn bosib ceisio eu hefelychu. Roeddwn am wrffen cwilt i ferch fach oedd yn hoffi cŵn, ac roedd y defnydd ar ei gyfer yma ers mis Awst y llynedd. Mae'r cwilt erbyn hyn wedi ei orffen ac yn barod iddi pan ddaw i weld ei nain am y tro cyntaf ers y cyfnod clo. Yr wythnos diwethaf, mi wnes i bynting Llanelwy ar gyfer stonding Merched y Wawr neu Steddfod yr Urdd 2021 yn Nimbych. Rhaid byw mewn gobaith.